Ni bula, ni bula vinaka, yadra vinaka vei keitou qo ena yasana qo i Amerika, vakabula tiko vei kemudou na sema tiko mai Europe, qo na ikatolu ni veitalanoa ena ulutaga ni veivakatotogani se veivakararawataki ena loma ni vale. Se na yacana vakaperitania na domestic violence, e. Au marautaka ni sema tiko mai na noda marama vulagi dokai mai na vanua levu o Varanise. Sa oti qo na 5 ena 4 na miniti mai Varanise ena siga vinaka nikua. Ia California qo sa oti qo na 8 ena 4 na miniti. Vakavinavinaka ena nomuni dau veitokoni tiko mai na wekada ena noqu ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T, ena kena dau veiwaseitaki tiko eso na ulutaga vinaka. Ulutaga vaka oqo, ia na ulutaga oqo, ulutaga dredre toka. Ia keirau sa nanuma vakaveitacini ena siga vinaka nikua me tomani na ikatolu ni wasewase ni veitalanoa oqo, ena noda veivakararamitaki tiko ena vuku ni dredre era lako curuma tiko eso na marama, so tale beka ga na turaga. Au nuitaka na veitalanoa ena vakayacori nikua ena dolava e vuqa na veitalanoa ena loma ni noda veivale, veitalanoa vata kei ira na luveda, cauravou, veitalanoa kei ira na luveda gone yalewa, ena bibi ni noda raica na bula era na sotava mai muri, ena vuku ni bula vakawati, vei kemuni na turaga kei na marama o ni vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. E vakabula tiko yani, au nuitaka ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veitalanoa oqo ena siga vinaka nikua. Vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani veikidavaki mai vei keirau na marama veitacini ena siga vinaka oqo, ena veitalanoa ni ulutaga ni veivakatotogani se na dredre sotavi tiko ena loma ni matavuvale. Ia, me vaka na kena ivakarau, e dau laga tiko e dua na sere me tekivuna na noda veitalanoa. Ia, qo dua na sere qo, na sere nei turaga naita Jese Mucunabitu, na Fascinating Fiji. Ia na kena iyaloyalo e biu tiko yani e dua na iyaloyalo e tabaki ena 2019 ena vanua vakaturaga o Nabukebuke. Au nuitaka ni o ni na marautaka na sere oqo. Ni bula, ni mata vinaka mai. Oh, Fiji, you fascinate me. Your beauty is beyond compare. Nowhere in the blue Pacific will you find islands so fair. Green waters kiss the golden beaches. Moonlight turns the night to day. Trade winds whisper through the palm trees. This is the land of Isale. At dusk, the thrum of a lali drifts soft as a lost wave in flight. Oh, tell me who you are calling out there in the warmth of the night. Oh, Fiji, I da vakanananu sara ga i Viti, ena totoka ni sere nei Jese Mudu Nabitu, ka vakavinavinaka tiko ki vei William kei Polo Wintersway mai Finland, ena nodrau a biuta vata na itaba totoka eda sarava tiko ya, e. Vakabula sara tiko vei Vasitiloga, Kiti Gata, Vasitilaga, Amelia Wainiqolo, dou bula vinaka kei na vuvale na Cakau. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena mataka ni siga nikua, e. Vakavinavinaka qo sa oti qo na 5 mai Varanise, vei keitou qo sa oti qo na 8 ena 10 na kaloko ena Siga Tabu. Au kila ni sa siga Moniti tiko vei ira mai Viti. Da vakabula sara vei na noda marama vulagi, Vika, vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko. Vinaka. Sa bula vinaka, bula vinaka Doctor T, bula vinaka tale ga na lewe ni vatavata dau vakamuri tu kina na veitalanoa. Totoka sara, dau vakamuri vakasama. Vakayacori tiko ena vatavata vinaka oqo. Vakabula tale tiko ga ena dela ni veiyavu tabu ena yasana e 14 ni noda Viti lomani. Vakabula vei keda na kawa iTaukei ena veivanua eda tu kina. Keda dau taleitaka tu na vamuria na drau ni pepa nei Doctor T. Nuitaka ni na dua na veitalanoa vinaka vei keda na yakavi edaidai, keda na marautaka vata. Sega wale ga ni da marautaka vata, eda na sasaga meda na vakayacora kina na cavuikalawa me rawa ni na tarai cake e dua na noda Viti vinaka ni mataka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, Vika, vakavinavinaka tiko vei rau na vuvale na Rawaca, erau sema sara tiko qo mai na vanua totoka o Varanise. Totoka vakaoti na nodrau veiqaravi tiko vakaveiwatini mai kea, kei ira tale ga na veivuvale iTaukei era sa vakaitikotiko mai Varanise, kei na vuvale na Koya mai Bole, au nuitaka ni na vakarorogo tiko beka mai qo Pauline, kei Sisa kei ratou na gone, sa gole tiko na vakabula vei kemudou kece sara. Vakabula tale tiko ga na vuvale na Rakuita, vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai ena mataka se yakavi ni siga nikua. Ia, na vu ni neirau mai veitalanoa nikua qo se ikatolu ni neirau veitalanoa qo, na kena imatai, ikarua sa yaco tu, yaco oti ena bogi. Ena neitou veitalanoa tiko ena ilawalawa marama iTaukei, ena ulutaga tiko ga ni na veisau e gadrevi ena loma ni vale ena vuku ni bula ni veivakatotogani se na bula beka ni veivakararawataki e dau yaco tiko ena loma ni vale. Me vaka ni da rogoca ga qo ena macawa sa oti ena nona mai leqa e dua na marama, Kelera Siva, ena koro o Narewa, ena vanua vakaturaga o Nadi, e mai leqa tale ga ka sa vula va tale tiko ga, tiko bibi, ka ratou raica na veivakatotogani kei na veika e sotava na marama oqo o ratou na luvena e va. O luvena ulumatua e yabaki 12. Kei ratou na ka lalai ratou se tiko sara ga ena ruku ni yabaki 10, e. Sa bau mosimosi dina na ka eda mai wilika, na ka eda mai rogoca. Kau nanuma gona kina meu dolava na veitalanoa ena mataka ni siga nikua ena noda soli vakasama se cava e rawa ni da vakavinakataka me kakua ni laki yaco sara ena kena lai yali e dua na bula ena vuku ni rarawa e lako curuma tiko tamadratou. Ena veitalanoa nikua eda na raica na yasana ruarua, na yasana vei turaga tama, ka vaka tale ga kina na yasana vei marama tina, ena veika rau lako curuma tiko, e. Veika rawa ni wasea mada ga, se na cava mada lako nomu vakasama ena nomu rogoca na itukutuku e yaco mai Narewa. Na ka levu ga, au, e matai ga ni ka e yaco mai vei au, e sega na veitalanoa, e? Ia, communication, e? Ia. E sega, e dua na ka levu ya. Bibi ena bula ni vuvale, qai dau vakawaletaki se sega soti ni noda ivakarau tu o keda meda dau cakava vakawasoma, se meda veitalanoa ena veitalanoa vinaka, e? E veitalanoa e vakavure vakasama, me rawa ni kilai kina na cava e taleitaki tiko, na cava e sega ni taleitaki tiko, na cava e marautaki tiko, na cava e sega ni marautaki tiko. Vuqa na gauna qai dau vakavou veitalanoa ga ni sa basika na cudru. Ia. Me qai vakavuti ga ni veitalanoa ya ni sa basika na cudru. Ni kevaka e tiko na veitalanoa, ena tiko na vei na nodrau veikilaitaka tiko na ka e yaco tiko. Na cava e yacovi tagane, na cava e yacovi yalewa tiko. Kei na ka e rawa ni rau vakanananutaka vata me vakayacori, me rawa ni basika kina e dua na ka vinaka, e? Mai na kena galuvaki tiko, o tagane sa galuvaka tiko ga vaya na cudru, o yalewa e cakava tiko ga na ka e cakava tiko. Da sega kila na cava e nanuma tiko o koya na ka e yaco tiko, e? Ia, na ka kece e yaco tiko ya, sa vakavuna tiko vei tagane na ka sa bucina tu ya me yacova sara na leqa sa lai yaco ya. Na ka ga au raica rawa kina ya ni sega na veitalanoa, e? Ia. Sa dina sara ga. Ka dina taucoko, e, da nanuma tale ga vei ka na veika e lako curuma tiko turaga liuliu ni vale. E rairai sega beka e dua e nuitaka me wasea kina na lomana, na yalona, e, ni da kila ni dua na ka o rarawataka tiko, keda na marama, dua na ka e dau rarawa vei keda, ka kece ga da wasea, e. Ni dua lako mai vale, vakacava tiko, o, sa mosi sara ga na uluqu, kila ratou na gone qo, lako sara ga na vakamacala. Se, ni tou ta, baci lako tu, tolu tu na siga, sega tu ni basika mai, sa qai yaco tu ga me, eda wasea na ka, na gauna wasea kina. E lutu sobu sara ga na, e mama na nomu icolacola. Ke tubu tiko beka na nomu dra, sa lutu sobu sara ga na iwiliwili ni vanua e tubu tu kina. Ia, vei ira na turaga, e vaka e sega soti beka ni dau tiko beka so na gaunisala me ra wasea kina na nodra, na veika tu na lomadra. Se vanava, e? Ia. Dina. Dina taucoko, au vakabauta ya ni vuqa vei ira na noda turaga. E baleta na ivakarau eda susu vata mai kina. Na veika eda tuberi kina. E vakamatautaki vei ira me ra maroroya tu ga e yalodra na rarawa. Ia. E vaka me laurai ni malumalumu. Rairai malumalumu kevaka o tukuna mai cake se o tagicaka mai na nomu leqa ni o tagane. Io. Ia na dua tale na yasana. E dredre me wasea koya na nona leqa, ni leqataka o koya na rai ena laurai kina. Na rai ena laurai kina vei ira na nona icaba, se vei ira na wekadrau. Io. E dua tale, ni na wasea, ena maroroi, se na lai kaburaki tale, se veiwalitaki beka. Ia na ka levu e tiko ko e tarovi ira tu, vuqa na gauna, e? Me ra tukuna kina na ka era lako curuma tiko. Io. Na nodra veinuitaki. Me dua era nuitaka, me rawa ni rogoci ira, rawa ni vakasalataki ira. Io. Na kena, au vakabauta ni dodonu me da raica vakatitobu na yasana ya vei ira na turaga. Baleta na marama, ni vaka sa vakamacalataka tiko Doctor T, e rawarawa na kena wasei mai tautuba na ka eda lako curuma. Oti sa qai tiko tale ga na veitabana e vakatabakidua na kena rogoci na noda, ia, na noda veirarawa eso na cava soti, e? Io. E dau vakabibitaki tiko ga o keda. Ia, e baleta ni da laurai tiko ni da ka malumalumu. Ia na leqa e tiko, o ira na noda turaga. Baleta na ka era tuberi kina, na ivakatavuvuli, na ivakarau ni bula eda tuberi cake mai kina. E dredre vei ira me ra wasea na veika kece era dau lako curuma ena nodra matavuvale. Sa dina sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara Vika, na nomu wasea mai. Noqu lako sara tiko ga noqu nanuma na nodaru veitalanoa nikua, me da raica na yasana ruarua, e. Levu na gauna vei keda na marama ni dua e moku, se dua e lauvacu, eda dau tini tiko ga na cava e leqa vei tagane, e? Na cava e leqa vei tagane. Eda dau vakatabakidua tiko ga na dua na rai o keda, e? Ia na veitalanoa nikua, au nanuma me cawiri mada, me veisautaki mada, me da raica na cava mada e yaco tiko kei na veitokoni cava e gadreva na turaga, na liuliu ni vale, me rawa ni me cegu kina na veika e lomataqayataka tiko. E so na ka e raici tiko sega ni marautaka. Vakacava mada nomu rai, Vika, ena vuku ni vakataka soqosoqo beka ni turaga, da raica na veilotu, veimatalotu sa tiko na isoqosoqo, era dau tiko soqosoqo ni marama se soqosoqo ni turaga. O nanuma ni e levu e tiko na isoqosoqo vaya e rawa ni ra lako kina na turaga me ra laki veiwasei kina ni veidutaitaki vata kei ira na marama? Vakabauta ni tu, e levu na noda veikorokoro, vakabauta ni tu kece tu kina na Na ka vaqo na isoqosoqo, e, na isoqosoqo ni turaga, na ka kece vaya. Ia, e dua ga na ka koya au sa tukuna oti toka ya. Na nodra dolavi ira mai, me ra nuitaka e dua, me rogoci ira, maroroi ira. Ia. Ni ra na ririkotaka tu na rai era na laurai kina. Ia. Ia. Baleta na bula sa da tu kina oqo sa vaka me sa veiwalitaki kece ga na ka. Sa tauri kece ga vakamamada na ka. Au kila ni vuqa na gauna, vuqa na turaga, e na tu na ka era na via wasea, era ririkotaka na kena ciqomi mai yasana dua, na kena ciqomi vei ira na nodra icaba, kena ciqomi na loma ni soqosoqo. Vakavo, kevaka e vakaio e dua se rua na turaga me rau solia na nodrau gauna, ena nodrau kauwai ena bula ni vuvale, me ra qai veivakasalataki. Vakabibi vei ira na se qai vakarau tauyavu, se vei ira na sa tauyavu tiko. Me ra qai kila, me ra solia toka na nodra gauna, ka mada o talatala se o vakatawa, e? Me qai solia toka na nodra gauna loma ni macawa, rawa ni dua, rua na siga. Vakatara tu kina me ra qai lako mai na vica na kaloko, na yakavi, rawa ni rau mai veitalanoa. Me rawa ni qai veivakasalataki kina. To be a confidant. Ia. Ia. Ka dina sara, dina taucoko, e. Io, mada ga noqu raica veika, e, na veika mai yaco ni ratou sa va na gone. Sa kunekune tale tiko na ikalima ni gone. Na veika mai yaco vei taukelera. O mada ga rawa ni raica. Sa rairai yaco balavu tiko mai na nona dau moku. Sa yaco balavu tiko beka mai, e, na veika yaco tiko i vale. Ia, na noqu rai au raica tiko o yau. Na cava na veivuke rawa ni ra cakava o ratou na lewe ni vuvale, taura mada, o ratou na wekai kelera, se o ratou na wekai liuliu ni vale. Me vaka na veitalanoa na noa, keitou veitalanoa kei Jokaveti Hudson, tukuna o koya na gauna sa tarai koya kina o tamadratou mai Viti, o koya sara ga e tokoni koya me lai ripote vei iratou na ovisa, o nodratou tata levu. Na koya e qase vei watina. Kila, e gauna tukuna kina o Jokaveti, e luluvu na nona tukuna. Ni o nona daku ga, e tukuna vua, ni ko tiko ga, mo bera ni gole i vale mo sa lai biuta nomu ripote. Na cava mada nomu rai na tikina ya, Vika, ena bibi ni noda veirairaici vakamatavuvale, vakaveiwekani? Ia, dina sara. Au vakabauta niu a biuta tiko e dua na itukutuku ena neirau drau ni pepa vata ena kena tarogi tiko se na cava era cakava tiko era tiko voleka. Au vakabauta ke o Jana, e so e sauma mai ni o ratou tiko vakagalala, na levu na ka ratou era tukuna mai, e, ni sega ni. Ia, me vaka o kaya tiko Doctor T, ni ka qo sa rairai yaco makawa tiko. Sa dodonu me dua na ka e vakayacori kina, e? Sa dodonu, sa na rairai koya sa na rawa ni tukuna tiko vei dua se rua ena loma ni vuvale. Dodonu me ra na vakaraitaka mai kina na nodra kauwai. Na taro levu meda taroga, era vakatudaliga tiko beka ena kauwai a sa tukuni tiko. Sega ni au taura rawa vei rau tama. A sa vakaraitaka oti vei dua na kauwai. Se dua tale na yasana. E rawarawa tu beka vei ira na veiwekani me ra vosa vei rau, me vosa yaco, me rogoci vei rau. Io. Se sega, io. E levu na ka e tiko e loma, e? Koya da raica kina ni ratou qai mai rai tiko ga na gone, sa caka na moku ya me yacova sara ga na nona lai leqa, e? Ni na kaukaua tiko ena veiyasana kece. Rawa ni da kaya o keda, rawa ni ratou a cakava kina na weka e dua na ka. Io, dua tale na yasana. E rau na rogoci beka. E na rogoci beka o ira na weka era veivakasalataki. Se sega. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu tukuna mai, e. Na neitou veitalanoa kei Amele Tarakinikini, na noa. Tukuna o koya na nona bula tiko qo e Amerika, e dua na lawa e dau vakauqeti vakalevu na nona tiko voli qo e Amerika, e tukuna tiko vaqo, "See something, say something." E, na, that phrase, sa dau vakauqeti kina vei keda. Na cava ga eda raica, na nodra sagai beka na gone, se dua beka e butako, se dua beka e coqa, se dua, anything that you see, If you see something, you say something. Qo beka o cava na murai, vika qo beka rawa ni dua na gaunisala meda veivakayaloqaqataki kina na wekada mai Viti, ena vuku ni noda ripotetaka beka, se da gole sara ga ni vei rau vakaveiwatini kevaka eda raica ni caka tiko na veivala. Ia, dina sara. Au vakabauta ni na gauna au tubu cake tiko mai kina, au sega ni vakasamataka meu qai raica tiko qo, na neirau lai tiko tale mada mai Viti qo. Dua na ka au a raica vakalevu na gauna au tubu cake tiko mai kina ena veivanua mai Suva, na koro turaga, na veivanua ni veivakavaletaki, eda dau raica tiko kina na board. Na papa era ka biu tu, sa qai biu tu neighborhood watch zone. Rau digitaka dua na yaloka ni mata, e? Ia, me via tukuna tiko ni vanua ya se na yasayasa ya era veirairaici tiko. Ia. E sega ni rawa ni o cakacaka vakaveitalia kina se era veirairaici tiko ira na lewena tiko na vanua ya, e? Ira na tiko, ira na vakaitikotiko kina. Au vakabauta ni kevaka me rau, me a laurai vaya. Kevaka beka tiko e dua me a kauwai dina, e rawa ni cakava kina e dua na ka. E? Ke me a lai ripote, se lako lai vosa vei rau, se me a sa raica tiko na ka sa leqa tiko. Dua beka nona itokani vakacakacaka o tau mai vanua ni cakacaka, e? Ni sa raica rawa ni mavoa tiko yani, e? Ni tukuni, so e solia tiko mai na itukutuku, tukuni ni sa lakovi koya mada ni vanua ni cakacaka. Ko na ka lalai kece vaya. Au kila era sega beka sara ga ni taura nodra gauna mera kauwai kina. Ke rawa ni da sa vakavinakataki cake mai ya, au kila au vakabauta na community policing, sa dodonu me vakaukauwataki cake tale ena vuku ni nodra yadravi na lewe ni vanua, kei na laurai na veika era cakava, na veika e yaco tiko ena veitikotiko eso. Vuqa na gauna sa tiko ga na rai ena vanua ga e lewe levu tiko kina na tiko. Io, e sega ni ra laurai ko na veivanua kece vaya, na vanua e tu yadudua tu kina na vale, na ka kece. Ia dodonu me ra laurai kece tiko vakatautauvata, baleta eda lewe tiko ni dua na vanua kece. A dina taucoko, e, koya era dau tiko vagalala, e? Io. Era sega ni tiko na loma ni koro, e, rairai na veitalanoa oqo na rawa ni vakauqeti ira beka na turaga ni koro. Kevaka era qarava tiko na nodra itavi ena loma ni koro, rairai na dua na tiki bibi ni dua na lawa tu me na biu yani, me ra na lai laurai tale ga o ira era tiko vakavolivolita na koro. Dina sara, e, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tetukana, marautaka o Tetukana Vika na veika o wasea tiko, vakauasivi ira na turaga, e, na nomu tukuna tiko mai na vuna beka e dredre me ra dau dolava kina na yalodra turaga, me baleta gona na ko vola tiko mai qo ko the social expectations and norms that promote traditional notions of masculinity. Which often discourage vulnerability and emotional expression. Totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu Tetukana na nomu veiwasei tiko mai. Totoka dina. Qo na ka sara ga me da veitalanoataka. E rawa ni veisau. Kevaka me vaka lesu tale mai na ka o ni tukuna tiko mai ya Vika, na veivosaki. Na veitalanoa ena loma ni vale. Me tiko na gauna me da veitalanoa na veiwatini. Tiko tale ga na gauna me da vosa tale ga se da maliwai ira na luveda. Vakamacala mada Vika na nomudrau sa lai vula tinikava e Viti. Na cava eso na ka o raica ena bibi ni vakayagataki ni gauna vei keda vakaveiwatini, kei na vakayagataki ni gauna ena noda gauna vata kei ira na luveda. Luveda. Dua na ka au lai raica rawa ni ka sa veivakaosoosootaki na ka mai tautuba, e? Da taura na veisoqosoqo lalai e tiko, e? E leweni tiko, kei na veitavi tale tu ni oti mai na cakacaka, e tiko tale na ka e gadrevi mo na qarava tale. Qo na veika e kauta tani vei keda na gauna ko e dodonu me vakayagataki vata kei na nomu lewe ni vale, vata kei iratou na gone. Na gauna koya e yali tiko ya, sa tekivu me bucini mai kina se basika mai kina e so na ka ko a sega tu ni namaki me na bucini mai se me na yaco mai, baleta ni sa yali tiko na veisemati. Sa tekivu me basika na ka e kauta tani na bula e loma ni vuvale. Ia, vaka me Io, there's always a distraction. Lako na oga, se lako na soqosoqo ni cava, qo, qo, qo. Io, e veivakataotaki, vakalailaitaka na gauna e dodonu me da tiko vata kina vakamatavuvale. Io. Au kila kevaka me a laurai lesu beka, e? Na gauna sa tekivu kina me moku e dua na marama, se tekivu me sa sega ni marautaka tiko na tiko e vale. Ya sa tekitekivu sara tiko ga ni leqa ya. Ya sa dodonu me a sa caka kina e dua na veitalanoa, e. Ia. Io, koya gona ya na ka au tukuna tiko ni leqa sa tiko, na tamata sa qai maroroya tiko ga e yalona. Sa qai toso cake tiko ga na leqa, toso cake tiko ga na mosi. Na gauna ga qai a caka kina veivosaki, sa veivosaki ga ni cudru, a basika sara ga kina ga. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Me vaka tukuna na luvedrau tagane, e, koya yabaki 12. Tukuna o koya ni sa dau matau ena nodratou dau raica na gone, na nodrau dau veivala o ta kena. Na. Sa. Ke balebale vei ira na rai tiko, rairai sa na vale cakacaka, sa na rairai loa toka beka yani na matai na, se dua na ka sa na laurai tiko, e, na ka keitou veitalanoataka kei iratou na marama nanoa. What are the signs, e? What are the signs that you see and what should we do to take action, e? Me vaka na ka au tukuna tiko na ni bera ni daru live nikua, Vika, levu na gauna at the moment we are very reactive, e? Sa yaco na leqa, sa mai leqa o Kelera Sivo, da sa qai veitalanoataka na cava me caka, e? Vica na yabaki sa oti me vaka au tukuna mai, rawa ni wasea mada mai, ko na rua na kisi rau a yaco mada i liu ya, ena nodrau yali na nodrau bula na marama. Rau marama tale ga ni Viti, e? Ko matai ko a toka mai na nona vanua ni cakacaka, golevi koya yani o lewe ni vale. Lai kauta tani ga na nona bula, e lai losua tiko ga e vanua ni cakacaka, qai lai cicivaki valenibula sa bera. Ia, oti ga kena ikarua tale ga, e losua tale ga. E rua veitaravi ga. Kevaka au donu, 2019, yaco kece kina ya. Io. Se bera ni yawa, sa qai 2023 qo. Ia. Vaka me gauna ga yaco kina, da kauwai kece kina. Kauwai, katakata tu na kauwai. Ia, ni oti ga ya, e mai malumu sobu ga, e malumu vata tale tu ga kei na ka e dodonu me caka kina. Na veika beka dodonu me tekivutaki e soqosoqo, vakataka daru kaya tiko qo na ka baleti ira na turaga, tiko na vanua me ra rawa ni kerea kina na veivuke. Io. Ni gauna ga e mai malumu kina na veitalanoataki vaka ni sa toso qo, e? Sa na toso qo na macawa vou qo. Ni oti ga sa vanadakui ga, sa vanadakui sara tiko ga. Ko na ka bibi e tiko, na kena talevi, me laurai, me caka kina e dua na ka, me basika na iwali ni leqa e sotavi. Io. Sara. Ka dina taucoko, e. Nanoa a wasea tiko a Mel Tarakinikini na, o ratou na Women's Crisis Center, e, ratou tukuna tiko na fika ratou biuta mai na domestic violence, 64 na pasede. O ratou na FBC News, ratou biuta mai 72 na pasede. Totoka na wiliwili levu, e. Qo mada ga qo ko era ripotetaki ga. Na cava nomu rai ena fika qo, Vika? O yau sa kauwai sara ga vakalevu kina. Sa mani kauwai sara ga. Baleta, e se bera kece mada ga qo, au sa dau kauwaitaka tu ga na bula ni marama kauwai taukei. Kei na noda dau tauri tu vakamamada na loma ni veivuvale, na loma ni veitikotiko. Au sucu, au susu mai na koro. Na gauna sucu, au sa yalomatua mai kina. Au dau raica ni gauna e caka kina na soqo vata me caka na kana, na ka kece vaqo, e vakabibitaki tiko ga na turaga. Na kakana vinaka kece na biu kea, me qai lai yakavi mai ya sa macala tu ga na gunu ti ena caka, gunu ti na marama kei na gone. Ia. Au qai dau rogoca tiko vei tamaqu ni qai dau kaya, "Veitalia keitou, keimami na tagane qai gunu ti." Kana na gone, kana na marama. Ia, e dua na ka ya sa yavalati au rawa tiko mai kina. Meu raica rawa ni o tamaqu e vakabibitaka na ka e baleti keimami na marama. Ia, ena yaloyalo levu, vaka e biligi tu vakatikitiki na marama kei ira na lalai. Ia. Na ka au vakabauta o yau, ni kevaka era tu cake mai e vica na turaga, me Me ra na raica vakatitobu na ka kece qo, ka ra rawa ni cakava kina e dua na ka, tiko na ka me baleti ira. Tiko bana me ra cakava e dua na mataqali iwalewale ni ka e caka, me rawa ni okati kece kina na cava beka meu tukuna. Na lewe ni matavuvale, e? Each group in the family, e? Na gone, e okati kece kina. Io. Na noqu rai o yau, kevaka eda cakacaka vata yani qo, me sega ni gauna ga e yaco kina na leqa, eda cakava kina e dua na ka oti ga mai oti. Kevaka me sa caka sara ga e dua na ka solid. E dua na ka e dei. Me rawa ni raica tu yani na ka kece qo, qo ena vakalailaitaka. Ena vakalailaitaka na fika sa toka qo, kena ikarua, dua tale na noqu rai. Na imatai ga ni gauna e yaco kina. Na imatai ga ni gauna e sa dodo kina na liga i tagane vei gone yalewa, ia na vanua ya me a sa tekivu raica kina o yalewa na ka e vinaka kei na ka e ca. Me se kua ga ni se ciqomi na imatai ni gauna na gauna e dodoki kina na liga na imatai ni gauna. Ia. So na gauna, marama, na gone yalewa, na gauna era veitauti kina. Sa vakila tiko na imoku, vakila, era sa qai nanuma tu ya na e normal tiko. E sa koya tiko, e tiki tiko ni veivosaki kei na veidomoni. Sega. Mo nanuma me na vinaka cake, sega, na ca tiko ga. Oti ya sa da qai lako yani na loma ni vuvale. Sa qai o lai caka tiko na veivale vaka qo, ra rai tu na gone, sa ra raica tu na veivale. Era sa qai nanuma tiko e tiki tiko ni bula ya. Tiki tiko ni bula. Me vaka au vakamacalataka vei ya na ka au raica mai na gauna ni gone ya, e? Io. Vaka me sa laurai tu ga marama e veiqaravi, marama e otioti tu ga ni ka. Io, sa na ivakavuvuli ya sa pasitaki sobu tu mai. Vaka na ka kece qo e drodro tiko. Ia kevaka eda rawa ni cakava vata kina vakatamata e dua na ka, sega wale ga ni kawatamata. Na vanua, na matanitu, me caka kina e dua na ka me rawa ni sagai na nodra vukei na bula vakayadudua. Au vakabauta ena veisau mai na 60, mai na 70 na pasede ena lutu sobu mai. Io. Dua tale ya, me ra tuberi o ira era sa qai vakarau vakavuvale, bibi. Ni bula ni veitalanoa, na bula ni veirogorogoci, kei na bula ni veirokovi, e? Sa totoka sara ga. Na neitou veitalanoa na noa, a cavuta sara tiko ga o Mele Tarakinikini, ena gauna rau a veiwatini kina, e rau a lako curuma e dua na program na yacana tiko na Marriage Enrichment Program. Se na Marriage Encounter, eratou dau vakayagataka vakalevu na lotu Katolika, e? E tukuna o Mele, o koya o lotu Wesele o koya. Ia, sa mani laki curu o koya vei na program oqo ena vuku i turaga watina. Ia, dua na ka na nona marautaka. Ni vaka e rau lai vulica tale o koya na nona itavi vakaradei ni vale. Baleta ni levu vei keda, eda qai mai vakawati, sa tiko ga na vakasama, o koya sa kila na ka e dodonu me cakava. E so na gauna na program vaqo e vaqaqacotaka na nomu itavi, e. Kevaka o sega beka ni kila dua na ka, o sa na qai lai vakavinakataka, e. Taura mada ga dua na kena ivakaraitaki, Vika. Na gauna keirau se qai veiwatini kina kei Lavo, dua tiko neirau vale i Kinoya. A gole sara mai o noqu isa, turaga ni Nabukebuke, gole mai vale, me tiko i vale. Ia, o keirau ga vakaveiwatini na neirau program ga o keirau, ni keirau cakacaka ruarua, ni keirau dau gole mai vale, keirau tiko ruarua i valenikuro. Rawa ni musu varasa o Lavo, vivi na qaliki, o yau sa vakarautaka sara mai au saqa na raisi, vakarautaka mai na toa, keirau cakacaka vata. Ia, mai tiko i vale o noqu isa. Vakalogaloga ca toka vua. Ia. Dua na siga, sa toka i valenikuro o Lavo. Sa kaci mai o noqu isa mai loma ni vale. Kali, ra cava o cakava tiko vai? A rogoca sa duri sara dela ga i Lavo. Sa gole sara o koya, sa rogoci rau ni rau sa veitalanoa. Kaya sara mai o noqu isa. O koko, nomu itavi, o koko o rai ni tiko valenikuro, bau mai vaqo. Lako sara o Lavo, lai dabe vata na sitting room. Kaya sara o koya vei noqu isa. Inau, na neirau ituvatuva vakaveiwatini, au na bau, au na vavukei koya. Tu cake tale mai o Lavo, valenikuro mai vakaoti tale na vakasaqa. Au via wasea ga na ivakasama ya, Vika, baleta ni o koya e toka e dua na itabatamata, e, tabasaka yani. Na nona rai o koya ni turaga ni Nabukebuke, e tiko na nodratou gaunisala ni veivakarautaki vei ira na luvedra tagane, ni o ira e sega ni nodra vanua na valenikuro, e. O ira era vakarautaki na ka mai vei ira. Qai gole ga mai ni sa buta na kakana me dabe deli teveli. Ia vei keirau, ni keirau sa mai vuli, keirau sa cakacaka ruarua, na nona rai o ga o Lavo me gole mai me mai vukei au. E a ga dua na ivakaraitaki ni sa na yaco na veisau ina loma ni vale, sa na sega ni vakataka e liu me da veisau. Ia, me vaka na ka tukuna tiko iko, Vika, vei baleti tata. Nona sa tukuna mai, e, o keitou na turaga keitou gunu ti. O kemudou na marama vata kei kemudou na gone, dou kania na kakana sa vakarautaki tiko. Na cava mada nomu rai, Vika, na veisau e gadrevi me sa na yaco? Ia. Koya au a tukuna tiko, e, ke mera tu cake mai na turaga, mera raica mai na yasana a ruarua. E sega wale ga ni vukei kina na marama, vukei tale ga kina na turaga, e. Mera vaqaqacotaka mai na yasana oqo. Mai na nodra dau buligi ra tauri tiko ga vakamamada na iwasewase oqo na marama kei na gone. Sa dodonu me veisautaki. Everybody is equally important, e? E, na yasana tale kadua, o ira tale ga na turaga, na veika era vakila o ira. Koya ya, ko kaya tiko, na ka era tuberi, ra vakavulici kina o ira, ira mera kaukaua tu ga, o ira era bibi tu ga na veigauna kece. Ia, e sega ni da kila tu na ka e tu e lomadra. Ia. Ko na ka e ra tuberi tu mai kina ya, e vakataotaka mera vakaraitaka mai e tautuba, se mera vakaraitaka mai vakadodonu na ka dina e tu e yalodra. Kau vakabauta ni sa rawa me na veisautaki. Kevaka eda, meda cakacaka vata, e? Na lotu, me sa tekivu vaqaqacotaka na bula ni veitalanoa. Baleta levu na gauna na veitalanoa lai caka tiko ga na gauna ni veisotari, caka tiko beka na gauna ni yaqona, na ka kece vaqo, e. Io, e caka tiko na veitalanoa, e caka tiko ga me ka tiko ga ni veiwali ka tauri tu ga vakamamada, e. Ia, mai na kena sagai me dua na ka e lako tiko, e toso tiko, me vakayacori tiko. Ia. Sega ni cake o ka era talevi na veigauna, veivula beka, se na veimacawa rua, vakabibi vei ira na se qai vakavuvale na ka kece qo, e. Mera tuberi ena ka e dodonu mera cakava. Au na vakamacalataka tiko na nomudrau bula vata kei Lavo, au vakananumi. Na vakanananu ni vosa ni Kalou e vaqo, e. Ni o yalewa e buli mai me ivukevuke, me ivukevuke yaga. E bale o liuliu ni vuvale e veiliutaki. O koya e liutaka kece na bula kece e caka tiko i vale. Vei kedatou ka iTaukei, vuqa ga na gauna sa nanumi tu ga o yalewa ga me cakava kece tiko na ka. Io, me sa vakabibitaki ga o tagane me qai solia tiko ga na vakatulewa se ca, e? Laurai tiko vaya. Ia na kena vakanananu au kaya tiko na yakavi nikua. Koya me na liutaka na veiyasana kece. Ke dua e ivakaraitaki tiko ni kena samaki na vale, na kena sava na isulu, kena ka kece vaqo. E cakava o koya sa qai muri yani na tamata kece e vale ena raica ga, cakacakataki koya. Baleta ni o koya e liuliu ni matavuvale, e vakaraitaka kece tiko na ka e dodonu me caka, sa qai veivuke tiko yani o nana, ira na gone, ka kece qo. Au vakabauta tale ga kevaka e veisautaki me na ivakarau ni noda raica na ka vaka drau cakava ya, e? Ena noda veivukeitaka ga na ka, veivukeitaka ga na ka, na loma ni matavuvale era na kila kece sara ga na ka e dodonu me caka. Ia, na sara ga dina taucoko, e. Au vakasamataka tale mai na, vinaka vakalevu, Te Tukana, na veiwasei tiko mai ena neirau veitalanoa tiko kei Vika, vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Na vuvale na Ratu Levu, dou bula vinaka, Taikini, bula vinaka, kei Sinipati. Io, au vakasamataka lesu tale na vakadaru na vosa mada ga na vosa vakadavu, e, quality time. E? E bibi na quality time ena loma ni vale, na quality time. Au kila vei kemuni na vakarorogo tiko mai ka bibi na biu laivi mada na telefoni, e? Na veika e rawa ni vakavuna na distraction da rawa ni kaya beka, e? Ena loma ni vale ni sa rai toka mo ta, rai tiko na nona, da veirai mata, da veitalanoa vinaka, e? Kua tale ni dabe tiko vakadua na tablet, se dua tale beka na laptop, e rawa ni distract-taka na veitalanoa, ena sega ni matata na veitalanoa. Dua tale na ka dou raica vakalevu i valagi, au na wasea mata ni dou tiko voli valagi, au tiko mai Varanise, keitou tiko yani qo Amerika, dou tukuni na date night, e? Dou tukuni mai, keda vakaveiwatini, we take a date night. Ratou kau na gone vei na dua na vanua, e dua na vuvale me ratou raica tiko. Drau gole mada ga drau lai vakayakavi. Se drau gole mada ga drau lai yadua na bilo wainimoli na dua na vanua. Me vaka, me vako yalo, me vaqaqataka tiko ga na noda veilomani vakaveiwatini. Na cava nomu rai na tikina ya? Ni daru na raica tiko yani qo, na cava soti na sala edaru ni veisautaka me tiko na kaukaua ni sema ni veidomoni kei na veilomani ena loma ni vuvale, Vika? Ia. Donu taucoko. Io, qori e dua tale ga na tiki ni ka keirau dau vakabibitaka vakamatavuvale, vakavuvale, e veivuke tu, e veivuke ena veigauna kece. Baleta eso na ka, ni da tiko vaqo e loma ni vale, e sega soti ni da raica tiko na ka e dodonu me da kauwai kina. Ni da lai lako vaya i tautuba, e dau qai vakavurea mai na vakasama noda, na vanua eda tiko kina, ena environment. E rawa ni qai vakavuna mai so na vakanananu vivinaka, so na kauwai e dodonu me da qai kauwai kina. A sega tiko beka ni kauwai kina o tata, sa rawa ni raica tiko nana, rawa ni qai vanua ya lai tukuni kina. Mo lako tani mai vale, sa na qai rawa ni o drau veitalanoataka kina ena galala na ka kece qo. E bibi, e bibi na noda gauna vata tiko vakaveiwatini. Sega ni so na vanananu vata tu qo ni da sa tu vata tu ga, tu vata tu ga. Kedaru me se qai kaya na vanananu. Vale, eda, sa kaya mai o turaga, eda sa veirai tu ga qo, e? Na cava tale? Ka dina, e, so na gauna da dara mada dua na noda isulu totoka, na kena itaube, na kena sau, da boro mada na tebe ni gusu, da taubale, da veitauri li ga ni dua na vale ni kana, se vaka ya, Vika? Ia. Ai, lai. Ia, me veisau, e, veisau so na ka vaya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da soli vakasama tiko ena so na gaunisala, nikua da raica tiko na gaunisala cava eso me vaqaqacotaka na noda veilomani vakaveiwatini, me vaka au tukuna tiko mai, Vika, levu na gauna sa na kaya mai o ta, sa da veiraici tiko qo, daru tiko vata ga qo i vale, sega. E duidui, e so na gauna ni veisau na environment, ni veisau na vanua da dabe kina, ena lai vakacegu na noda vakasama, ena tadola na matada ni da rai tu yani na wasawasa, se na cava ga ni da raica tu, sa na qai tadola mai na yalo, e. Sa na qai tukuna mai, se na ka qo au lomaocaocataka tiko na macawa qo. Sa na qai tukuna yani. Sobo, wasea mada mai, watiqu, e cava o lomabibitaka, right? E sega tale ni dua ratou cici tiko na gone me ratou kaci mai, na ta, qo, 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 sega, o kemudrau sara ga. Io, e rawa kina vei ta me wasea mai na veika e tiko lomana. Ia, dina. E rawarawa. Ena rawarawa kina na nomudrau veisemati vakaveiwatini, e sega na veivakasosataki. Ia. A sega ni tukuni kina ya me sa lako tu ga na 39. Na lakolako sa na via levu tale beka na bili ni vakamatayavi kei na bili ni waini, e? Ia, ia, kevaka sa qai kaukaua na nomudrau veilomani, sa uasivi sara, e? Sa na rairai lutu sobu na, so na gauna dau lako tu beka na isaba se na ituki. Iko na vakila tu ga ni sa na oti mai, sa na malumu mai na vosa, e? Se vaka ya. Ia, dina sara. Lesu tale na imatai ni ulu, na imatai ni ka au biuta rawa mai ya na veitalanoa, na communication, e? Ni gauna e levu kina na veitalanoa, ena vakatakilai mai kina na ka e tu i yalo ni tamata yadudua. Ia. Vuqa na gauna o nana e, ni veiqaravi tiko e vale, raici ira tiko na gone, na ka kece qo e sega ni tavi rawarawa. Ia. O tata beka ena raici tiko beka ni sa kauti tiko mai o koya na ilavo, sa ka kece qo, sa saumi tiko na bili, saumi tiko na ka kece, ra kana tiko na lewe ni vuvale, sa koya sara tiko ga. A sega ni tarogi vei nana na cava e kauwai tiko kina o koya, se na cava e vinakata o koya, e dua na ka tale e vinakata se. Ko na ka lalai, ka lelevu kece vaya, e bibi me veitalanoataki. Ni gauna e caka tiko kina na veitalanoa, na vuvale se dua na veiwatini e rau na toso vata tiko ena drau ni pepa vata, same page, e? Ia. Sa dina taucoko. Ni veitalanoa sara ga na noa, keirau jokaveti kei Amele, na communication, ko na tukuna tiko mai ya, e vinaka vakalevu, Vika, na nomu taleva lesu tale tiko mai na bibi ni noda veitalanoa vakamatanavutu e vale, rau wasea tale tiko mai qo na veimataqali, tou raica tiko na domestic violence, kei na veimataqali na abuse, na mental abuse, emotional abuse, physical abuse, verbal abuse, sexual abuse, Financial abuse, o qai rogoca tale ga na nona e tukuna mai dua na redi ni talatala. Na spiritual abuse, vei au e ka vou vei au noqu rogoca na vosa ya. Au sa qai rogoca vadua. Cava nomu rai na tikina ya, ena vica na ka tou veitalanoataka tiko na ulutaga bibi qo? Dua na ka au a vakananumi toka kina ni bera nodaru veitalanoa, keda ni qai tukuni ga na domestic violence. Eda sa rai tiko ga o keda ena moku, e? Na kena vakayacori na ivakarau kaukauwa, e? Ia. Ia, dina sara, dina taucoko. Eda nanuma tiko ga ni dua ga na kena iwasewase, e? Dina sara ga. Ia, na ka au vakananumi tiko kina, dua mada ga na ka bibi qo na itautau ni vosa. Na itautau ni vosa e tau tiko. O sa, e dua mada ga e sega ni kilai rau me lako yani se rogoci rau ga ni rau veitalanoa tiko. Ena sa na taura rawa ga kina na mataqali veiwekani cava e tiko. Na itautau wale ga ni vosa, e? Ia. So da sa rogoca tu ga na vosa, na veineneti. Neneti tiko na radini matavuvale, se neneti tu na iliuliu ni vuvale. Na veivosa kaukauwa e tau tu, na veivosa baleca, veivosa beci e tau tiko. Qo e mavoa tiko kina na yalo, verbal abuse, e? E dua na ka eda taura tu vakamamada. Ia dou sega ni taleitaka me caka tiko na vosa ca. Dou sega sara ni taleitaka. Ia. Ni kevaka eda veivosaki, eda veivosaki ga vakavinaka. Ia. E sega ni yaga mo lai vosa ca tiko me rawa ni rogoci kina na cava iko veitukuna tiko. Dina sara ga. Totoka vakaoti. Ena veiwilika yani vei kedaru na veika e wasea tiko mai qo Te Tukana. Isa, vinaka vakalevu Te na nomu veiwasei tiko mai, dua na ka noqu marautaka na nodratou sema tiko mai qo na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Au na wasea, au wilika yani vei kedaru veika e tukuna tiko mai o koya qo: Marriage is a journey that involves growth, adaptation, and learning together. Nobody is perfect, and so is marriage, and challenges are a natural part of any relationship. The willingness to learn and evolve as a couple, especially in changing circumstances and life stages, is essential for a strong and resilient marriage. It's a testament to the commitment and love that a couple shares as they navigate the ups and downs of life together and continue to strengthen their bond. Wow, totoka dina, e? Dua mada nomu vakamacala ena veiwasei mai ni Tukana, Te. Ia. Au tokona. E dina taucoko na veika e tukuni tiko mai. Baleta qo e mai semaki tiko, e semati e rua me dua. Ia. E taura na gauna. Ia, e sega ni cakacaka ni dua ga na kena vosa beka vaka na mosi. Overnight. It's not an overnight process, e? Ia. Sa dina sara ga, e, ni yavi au vakawasea tiko vei kedaru na marama rua na bibi ni noda dau tataunaki ni oti na vakamau, e. Dua mada ga ya ni da lai duguci, e. E dau cavuti eso na vosa vakaitaukei rogorogo vinaka, e, da tukuni mai, keitou gole tiko mai qo me keitou mai raica na nomudou senirosi ni loma ni matavuvale. E? Na gauna sa tataunaki kina, sa oti na vakamau, sa ra tukuni tiko qo na neitou iyau talei ena neitou loma ni vale. Keitou nuitaka ni o dou na maroroi koya. E? Au sa na gauna Vika au dau dabe tu, au dau vakasamataka na veivosa rogorogo vinaka era dau cavuta na noda qase ena gauna ni tataunaki ni oti na vakamau, e. Koya gona kina au nanuma, rairai sa kena gauna oqo meda rai lesuva tale mada na veivosa totoka vaka oya. Meda rai lesu vei ira na turaga. Ena rawarawa vei iko mo dodoka na ligamu, mo tara na senirosi koya a tukuni mai na imatai ni gauna. Kila? E dodonu vei iko mo vosataka na turaga koya mai duguci iko vei keda na marama. E, da na rai na yasana ruarua, e. O gone yalewa beka, ena rairai dau vosa ca tu beka, vosataka na turaga, se o cauravou e dau sabaka na watina. Rairai sa kena gauna oqo meda raica lesu na noda dui matavuvale, se vaka na Vika. Dina taucoko. Kila ni na gauna ena laurai lesu kina, se na gauna e vakananumi lesu mai kina na ka kece ya, na nodra veinuitaki tu na qase ni veivuvale, na vuvale rua, e nodra veinuitaki. Vakanuinui tu mai na, e nuitaki tu mai mai na matavuvale nei cauravou ni na mai taucoko na nona bula, ena mai veivuke o goneyalewa ena kena tarai cake na nona bula o cauravou, vakavinakataki na ka me baleti koya. Na bau lai vinaka tale ga kina na itikotiko se na vuvale. Ena yasana tale kadua vei goneyalewa, e vakanuinui tu mai na vuvale ni goneyalewa ni na lai maroroi, ni na lai lomani, ena lai vakaitaukeitaki o marama se goneyalewa ena vanua e sa na laki vakawatitaki kina. Ka na veivosa e vakayagataki tu ya, e vakayagataki tu baleta me na katoni tiko, me tauri tiko, me tiki, me vakabibitaki tiko, e. Ia, vuqa na gauna sa tauri tu ga vakamamada na ka kece. Ka dina sara ga, e dua na ka bibi ya meda raica na yasana taucoko, da vakananuma lesu na veimataqali malanivosa vaya, au dau kamikamica vei au ni dau railesuva tale vei ka ena titobu ni kena sa tuberi tiko na tabua, e, ena nona sa tataunaki o goneyalewa, e. Dau vakaloloma ni da raica ni sa na gole mai o goneyalewa mai na nona vuvale, me gole ena vanua vakawatitaki, o ratou na nona isa, eratou sa na ciqomi koya, eratou na vakatavulici koya. Ena levu na ka ena sega ni kila, ena vulica tale beka na nodra vosa, ena vulica tale beka na vakasaqari ni so na mataqali kakana ena vanua e vakawatitaki kina, ena kena tali na nodra ibe, se na kena lai vulici na kesakesa. Na ka vaya, o ratou na tiko mai vanua me ratou na vukei koya. Mai noqu lewa, na matai ni yabaki se karua ni yabaki, ena vulica tale koya na veika kece vaqo, e. Eda na veivakavulici tiko meda lomani ira na goneyalewa, e, kei ira na cauravou tale ga. Ia, dina. Au vakananuma na vosa rau a veitataunaki toka kina mai na iVolatabu o Ruci kei Neomai, e? Na sa guti vugona tiko o Ruci, e? Me qai tukuna o koya na nomu Kalou me noqu Kalou tale ga, e? Na nomu vanua me noqu, e? Na vanua o mate kina meu na mate tale ga kina. Ena vaka tu ya, e? Vaka tu ya vei keda na marama, e? Ena noda, cava beka, ena noda lomana na vuvale eda sa na laki sema kina. Ka dina taucoko, e? E sega ni, vaka daru sa kaya tiko, e sega ni dua tiko ga na gaunisala, it's a two-way thing, e? E lomani yani na vuvale mai vei goneyalewa, me vaka tale ga kina mai na vuvale ni tagane, e? Ia vuqa na gauna, e yaco qo dua tale na yasana, au kila daru se bera beka ni tara mai, vuqa na gauna e dau mai vakavu tiko ni yavavala na ka era vakayacora tiko mai na weka ni vuvale. Ia, era sega tiko beka ni dau ciqomi vakarawarawa o yalewa. Se era sega tiko beka ni dau ciqomi o cauravou. Tagane, so beka na itukutuku ni bula mai liu se cava. Sa qai dau, mera qai vakavuna tiko na nona yavalati tiko mai o dua vei rau, me na qai mai vakavu tiko ni yavavala vei rau. Ia, ni vakacurumi tiko mai na vosa, sa qai rau mai yavalati tiko kina. Ia na gauna ni vakamau, e dua tiko na tiki ni veivosa ni vakamau me o ira na tiko ya, era na ivakadinadina tiko ni vakamau, e, mera na veivuke, mera na yadrava ena nodrau vosa ni yalayala, rau na veiyalayala. Ia vuqa na gauna keda da sa rau vamuga ya, o na rau qai, io, qori sa qai nodrau leqa tiko. E, qori na ka e domona mai o yalewa, e? Io, qori sa ga nomu digidigi, e, tukuni tale vei tagane, e? Sa na ka o sa kila vinaka sara tu ga na nomu bula, o qai veidigia, e, me vaka tu ya, e? Ia. Ia, sega ni veivuke. Sega ni vukea e dua na ka, e? Mai na noda cavukalawa, meda saga me vinaka cake na bula, me vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Vika, na nodaru mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Marautaka vakalesu tale tiko na nodaru veitalanoa ena nomu tukuna tiko mai ya na veigaunisala eso me vakavinakataki ena noda matavuvale, o cavuta mai na neighborhood watch. Nomu tukuna mai ya, au vakasamataka sara ni dau raica ena papa, e, papa vulavula ena veivanua ni tauni, volai toka vaqo neighborhood watch, toka dua na loko ni matalevu, me sa qai tukuni tiko mai qo, we'll be keeping an eye on what's going on, e? Me vaka daru a cavuta tiko mai na ka wasei tiko na Noa, wasei tiko Amele, see something, say something. E, see something, say something. Na ka tale ga tukuna mai o Sesi, Bex Peterson, na Noa, silence promotes violence. E tale dua na, e dua tale na yatuvosa e cavuta mai o koya, e, ni da galuvaka tiko na ka, ena laki yaco kina dua na valavala kaukauwa, e. Koya gona kina na veika e mai yaco ena vuvale ni Kelerasivo, sa mai vatarogi tale ga na marama tuakana beka, tukuna ni o koya dua na gone yalewa, sega ni dau wasea na veika e lako curuma, na dredre e lako curuma, e. Koya gona kina na nodaru veitalanoa nikua na rairai na vakauqeti keda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na bibi ni da raica e dua na ka, da lako da lai taro yani. O, da solia yani na noda gauna, au na rawa ni soli veivuke vei kemudrau. Na cava e leqa tiko? E dua na ka o gadreva me keitou veivuke kina. E, me da solia yani na noda gauna kei na, e sega ni da kaya beka ni so ra kaya, sega, vaka mo siosio. E vinaka cake mo siosio yani me bula na tamata, e? Da rawa ni kaya, e? Me o taro yani, ena vakabula e dua na tamata, e? Vinaka vakalevu sara noqu lewa, vakavinavinakataka na nomu soli tu na nomu gauna me daru mai veitalanoa nikua, e momona, e katoa, lelevu sara era vakavinavinaka tiko mai, era sema tiko mai qo, ena nodra wasea tiko mai na vakavinavinaka ni titobu ni veitalanoa. Na veitalanoa vaqo me vakayacori vakalevu. E? Me vaka nomu tukuna tiko mai, yabaki rua sa oti, e sa mai yaco na leqa e rua na marama. Ia, me kua ni qai yaco tale dua na leqa, da qai baci mai sota vata tale. Sa ka bibi sara ga me da veitalanoa vakalevu, e, vakalevu. Na veika eda mai wasea tiko mai. Au takoso ga vakalekaleka, Doctor T. Koya e tukuna tiko o tuakai tau sa leqa qo, e? Ni o koya e sega ni dau talanoataka na ka, e? Koya ko a kaya tiko mai liu. Ni gauna era na kauwai yani kina na tiko voleka se na weka, ena vakaevei na kena ciqomi mai vei rau. Ena ciqomi me vakaraitaki mai na ka se na digitaki me galuvaki tu ga. Ia, dua tale na yasana ya. Koya e sa bibi sara ga kina noda veituberi vakamalua. Baleta qo da sa mai tiko qo e dua na itabatamata eda sa lako curumi mai, sa drodro tiko mai na ka kece qo, e? E drodro sobu tiko mai. Mai na dua na itaba kei na dua tale na tabatamata. Sa dua tiko na ulutaga bibi, e dua tiko na ka bibi me da sa raica sara ga vakatitobu ena veiyasana kece. Veiyasana kece tiko kina na itavi kece. Sega wale ga ni vuvale kei na weka, sa tiko tale ga kina na itavi ni veitabana eso era raica era tiko ena loma ni veikoro, me vakataka na lotu. Me vakataka na vanua, na veiliutaki ni vanua, na ka kece qo, e sa dodonu me da sa raica sara ga vakadua taucoko na vanua, na ka kece e yaco tiko qo. Sa dina sara, e? Ka dina taucoko. Qo tokona tale ga mai na nomu veiwasei o Torika Draumasei. Vinaka vakalevu Torika, tukuna tiko qo vakabibi, ena dredre ni bulataki na veiwasei se veitalanoa kevaka e sega ni vakamatautaki. Raica? Ia na bolebole tiko me nakiti na kena dau caka. Vakabibi oqo ena nodra tuberi na luveda, cauravou, goneyalewa, me yavu ni bula e veisiga na communication. E, me da tekivu vakamatautaka e vale, ena noda itikotiko se ena koro. Vakatina se tama, e bolebole levu me da vu ni veisau, ia e rawa ke da tekivuna o keda vakayadudua. Ke ra sa tuberi na luvemu ena nodra dau doudou me ra wasea na lomadra, ena vukea nodra bula ni walia na leqa ni ra laki vakamatavuvale. Wa, totoka dina. Dina sara, ia. Dina taucoko. Koya ko tukuna tiko mai na itekivu, it goes back to how we are raised. E, na susugi cake mai ni bula, e. Ia, na kena tuberi cake mai e dua na bula, e. Na ivakarau eda susu mai kina. Eda tuberi cake mai kina. Ia. Se dua tale qo tukuna tiko mai qo Ana, Ana Wilikibau, vinaka vakalevu Ana. E tukuna tiko mai o Ana, via wasea vei kemudrau na marama ni bera mada ni yaco na veika sa yaco. Au sa dau vakadaberi rau na luvequ tagane, ka vakasalataki rau tiko na luvequ ni o keda na marama eda senirosi ena dua na matavuvale. Koya me lomani, maroroi ka taqomaki. Ia oqo e rau na laki vakawati, e rau sa bulataka sara ga na ivakavuvuli e rau sa tuberi kina mai vale. Da qai raica qo, lesu tale na veika kece qo ena noda veisusu mai vale, ena veitokoni mai vale. Rawa tale ga ni sa rawa ni veisautaki na veika daru wasea tiko mai liu ya Vika, e, ena nodra dau vakatabui na cauravou me ra wasea na lomadra, e. Na gauna me via tagi kina dua na gone cauravou lailai, e, tukuni vua, kua ni tagi, iko sega me yalewa. E? Sa qai dredre tiko vei cauravou lailai me wasea na ka e tiko e lomana, e? Io. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu vei kemuni na veiwasei tiko mai, dua na ka o via wasea na tikina ya, Vika? Na bibi ga ni noda yavutaki ena yavu dei, na ka au vakabauta tu o yau ni da yavutaki ena yavu, e nona na dauniveibuli, na nona ivoro. Ni da lesu ga me da talairawarawa da cakava, au vakabauta ni na kune kina na vinaka. Au vakabauta ni na rawa ni tauyavu kina e dua na Viti vou. Ena ivakarau ni noda raica na ka ena veisau, ni da sa lesu ga ena ka dina, na dina ena qai veisereki vei keda. Me da vakasaqara na dina, e? Vei keda na kawa iTaukei, sega, keda na vakawiriwiri tiko ga, e? Ni qai dua ga vaqo na leqa, eda sa na qai saga me da walia. Dua vaqo na ka e basika, da qai saga me da ciceni kina, oti ga mai oti tu. Me sa tekivu me sa tauri sara ga yani e dua na icavu-kalawa. Me sa laurai, me sa vakadeitaki tiko kina mai na lotu, vanua kei na matanitu ni cavu-kalawa oqo ena kauta mai na vinaka, sa na veivuke ena kena vakalailaitaki, vaka se tarovi sara ga ni vakadua na kauwai eda sa mai kauwai tiko kina oqo, na nodra vakalolomataki na radini matavuvale se na veivakalolomataki e kune tiko ena loma ni veivuvale, e? Sa dina sara ga. Vinaka vakalevu Vika. Tukuna tiko mai qo Samuela Tabakau, me ra sureti tale ga mai na turaga ena veitalanoa oqo, donu vinaka. Sa tiko na ituvatuva, me na qai ra sureti mai so na turaga me ra na mai wili tale ga na veitalanoa oqo, donu vinaka na nomuni vakatutu. Na qai biuta yani na porokaramu, me ra na sureti tale ga mai na turaga me ra mai lewena tale ga na veitalanoa oqo. E, vinaka vakalevu sara Vika na nomu mai sema tiko na veitalanoa oqo. Se bera ga ni mai cava, soli tale tiko na galala vei kemu, taciqu mo dua tale mada nomu vosa ga ni veivakayaloqaqataki vei kedra na cauravou era se bera tiko beka ni ra mata vakamatavuvale, so beka na gone yalewa era vakarogo tiko mai, ra sotava tiko na dredre na gauna ka, soli tale na galala vei kemu Vika mo solia ga dua ga na vosa ni vakadre. Ia vinaka vei kemuni na noda, o ni vakarorogo tiko mai se o na qai takosova mai na veitalanoa oqo, cauravou kei na gone yalewa. Ena daumaka mo na taura vakamalua na nomu gauna ena nomu raica na se digitaki ni kemu isa. Dua na ka au dau kaya tu ga, na kena masulaki se na kena vakararavitaki vua na daunilewa na ka kece, na noda veicavu-kalawa kece, na noda kauti keda mada ga vakalekaleka kina na vosa ni Kalou e vaka tiko qo. Meda kakua ni vakararavi ena noda yalomatua, na noda sala kece meda vakarogotaka vua. Ia, vei iko gone yalewa, cauravou vakarorogo mai, se o na qai takosova mai na veitalanoa oqo. Na veicavu-kalawa kece o via cavu-kalawa kina. Kakua ni da vakusakusa baleta beka ni da raica tiko ga na irairai, da raica tiko na irogorogo, da taura na noda gauna. Meda digitaka kina vakamatauda, rawa ni vola, rawa ni vola na cava iko via raica vei gone yalewa se vei cauravou koya mo na qai wasea vata na nomu bula ena veigauna sa muri mai. Sa qai masulaka tu se o sa qai taura tu vakamalua na nomu gauna mo raica na cava e tiko ena nomu, na veika o gadreva toka ya, vata kei na ka o raica ni caka tiko e matamu. E koya beka ena rawa ni veivuke vei keda ena veigauna sa tu e matada. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Vika. Gusu keimami tiko na lewe ni veitalanoa vinaka nikua, so tale ga ra na qai sarava na replay ni nodaru veitalanoa. Vakavinavinaka sara vakalevu na nomu mai wasea na nomu rai, na veika o lako curuma mai, kei na veika o laki vakadikeva na nomu a tiko voli mai Viti na loma ni 14 na vula sa oti. Ia da nuitaka vei keda na vakarorogo tiko mai nikua ni na yaco na veisau. Ke tekivu sara ga mai na noda loma ni dui veivale, vei iratou na marama tina eratou via wasei tiko mai nikua, e tekivu sara ga na veitalanoa na nodra wasei tiko na itukutuku vei ira na luvedra tagane, ni se bera ni ra laki vakamatavuvale, sa ra na kila qo na ka mo cakava. Kevaka o rarawataka dua na ka, qo na ka mo cakava, qo na ka mo, na tamata beka mo wasea kina na lomaqu, e. Vavinavinaka sara vakalevu noqu marama, au vakanuinui vinaka tu yatu vei kemuru ka mai Varanise, ni na dua na macawa vinaka sa tiko e nodaru mata. Kevaka ga dua tale na ituvatuva sa na biu yatu ena vula ka tu mai, noqu veisureti tale yatu, au nuitaka kina ni o na sema tale mai ena noqu ivatavata. Au sa loloma sara tu yatu vakalevu vei kemuru ka. Vinaka, sa moce mada. Vinaka, moce toka mada, vinaka Vika. Isa, da vavinavinaka vei na noda marama o Vika Rawaca, sema sara tiko mai Varanise ena siga vinaka nikua, ka ni marau ni sema rawa mai o koya meda mai veitalanoa ena ulutaga eda veitalanoa tiko kina oqo ena vuku ni bula ni veivakatotogani se bula ni veivakararawataki ena loma ni noda veivale, ka bibi, meda raica na yasana ruarua, so na gauna era sotava na dredre na turaga, so na gauna era sotava na dredre na marama, ia na gaunisala cava meda rai kina. Dua na ka bibi sara ga na noda rai tale ga na veika e tukuna na iVola Tabu. Ena bibi ni noda raica na noda dui itavi ena loma ni matavuvale, itavi ni ulunivale kei na itavi ni radini vale. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni sema mai, me yacova tale na gauna ka tarava, ni sa moce mada.